Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. EPHLC must joining my Panjan Rongpur Berong along Kipadopon BJP Congress NDA Vasokbui Kangrai Lakhain Korapon Ilibemisi constituency Kaparlo Panjana Hawar Kidora Datum Amithanga Songopan Aning Kaching Samsidet Penajok Bang Paro Isira Trok Nerkebra Trok an EPHLC Songalong Chipogdun Rongpur Berong Pen Bang Thong Kebra Nerkep Sarbong Tia Rongpen Bang Cricket Pepari intia rongpen bang troksi sarati so rongpen bang koi upper panjan ram lekthi arongpen bang kripli uche inti kathar arongpen bang koi retrok amrendra inti arongpen bang kripo upper daikrumpen inut samhanse arongpen bang koi rasirkep Pepari arongpen bang kriketom kadokabe bang pharo sira trokner kebra trokan amithanga songopan aning kaching samsidet penajok APHLC songopan aning kaching sam penajok chipogdun lapen panjana rongasor APHLC songopan aning kaching sam ongsi kidukilak chongdan chota tumpen APHLC song kiklem kidam jiaphan amithang akhipen tangka cherabdun surikep sosi Araratum Kipidun Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Nili kama thala helo hedi ho ni jase me raso ja ko chelong I bangla lo ni tum kache song angdeng pino su tame sarpi martum oso chibu krai ning esi tata mobile na chi jog de oso chibu krai si nang dunji procession ke damhur ar mu kache jeng hota oso char bakchot te ba pen char bakchot ta reli nang dun un plotang te ili arjang be tum people one ke hala dasini ja ko chelong dun apen pindeng sum pot tame soarlo tum Pini pe ko ching thang siksak o sitala tum ching thang pen basar dun the utura je thap the plotang de ili arjang be tum sopin so tum pe ko ching thang de ke la si just semet ke la ipi purun tum long la pen sor tum long chali dun som tum la pe thang pindeng ching thang pen hokta dun un la pen an parta me uso si bukrai ni ke bang le dun un plotang de ni ta nili ta un la si nili ja kong ke la ipi purun tum long sor tum long si ja kong so ja kong che long dun la Assam Pradesh Congress Committee mati thihek pen APCC kapen khata tengpen West Karbi Anglong District Congress Committee atongpen WKADCC sahem dongka mukamalong pini thang ni phaing ko reke thomani por phai kri sira chitima porpen pherangke mai padupon mailong gotam adani aputhak katarlip aphan Joint Parliamentary Committee sengnang jip aputhak kehang padupon News Text Report Karbi Anglong News जे नॉन भारत आदा स्कैम के थे नाय के गौतम अदानी हिडनबर्ग रिपोर्ट मतलब क्या आला USA लो यूनाइटेड अमेरिका लासो केने लो लासो बांगे आपसो रिपोर्ट अटें लासो एकदम इंक्वायरी लो लासो इंक्वायरी अटें पेन अदानी तो सुरिहिनी रा क्रेपिया निकाल बांगे के प्लान लगा हाँ haru trokra sirke bagdu gen non BJP government mangden pe amki surini ra trip ki pen chenglo osoba to surini ra kor ke thom anke Gautam Adani anombor ke tirke dan ke plan nai anombor hini le ra Nomor 2 lo, ke plan naik, wall nakne piltiang bo. Kasi la suang bong, kosong si ke plan tek, ke plan re manon baga asol kene tumu ke long lo. Je kosong si ke plan re. Kasi la suang ke plan are re bangke non mang bute jadiati mane sob tarap te bute tahe si ilo bon hara pulong lo. Kasi biheko itu Congress ini Parliament itu makin kena itu mana Rajib Rapuja dia kehaitan ninje lo Adani pen bahir foreign pan mageda pan mageda lahaya report itu mana kini nanti kalau Prime Minister apa ini kaida Prime Minister bahir kena foreign tu lo berada Adani kata teknologi
Aji tengok pada al. Kidam kita bang orang kata dulu bayar poin no gitu. Lasinon naga soal alam kita tengok aja adani alam MP. Arong rip yang klaim P. Aniom pen bakta. Tom adini pada pe kene api planji. Apu hak alang likum. Arong le mereka klaim pen non ka apu pen dhora pilo paje kicok sih tengok tak. Lasini tum Kongres ay pen. Alang itu leader no. Ex president no. Rahul Gandhi ekta hai no. Jai langsung utha GPC Joint Parliamentary Committee sensi dak dita live nahi aku kan bosan no nasi don angton iltu theko je yarku human burger mane Indian report mone adani ya to bisi system kose are ji apnala ke jane BJP sarkar ki no Bijoy Malia hok বেংকৰ পৰা বিয়াত গুচি গ'ল এডিট কৰি পঠিয়াই দিব না আপোনালোকৰ কিবা হ'ল মেহল চকচি পইচা লৈ পলাই গ'ল আৰু কিমান আছে কিমান চকচি আছে Chinthong Singdoloi PS ang kangalong EPHL si atum Australia Jamek Kipadopon. Lakha kitom Chinthong constituency ke parlo Singdoloi PS pinini phangko raketom thangthanga chiklo EPHL si matit. All Party Hills Leader Conference Ratcharya Sopen Rathurpak Armuchi Jingasai Pamanpon. Jaimeki Pamanpon along Jumisen Pen Rada Phan Lam Thanpon Lapen. Koson si Metanga Jakong Kachepa Bobi Detpen Kidot Hip Jima. Alam Setame Thantika. Labang so Jaimekalong CRPF Pothatlang Su OC Lapen IC Atumta Dowai Pita. Thang Kam Kedunavi Bangso Pipen Radarmu Chijing Padoponsi Mesen Meetpen Pechunpo. News Text Report, Karbi Anglong News. Pura tum non vircho. Mesen lo malake. Non asama model long ta Karbi Anglong aso tum virdun cho. Long recap si jorthu. Lake asam model mesen lo ma. Lason thor model si. Meghaloi long ta ke poni phanon Amit Shah bang ningji kangdet lo. Lasini tum Karbi Anglong pen, Assam pen, Meghaloi rada Karbi tum phan ameni tum dak pen piniani pachini lo. Nitum lake cekroy dunde BJP atum itum phan lake thang nang kelang tawe nitum phan lake nang deprive lok nitum la identity crisis nang bi phan identity nang pa weye phan lok sinang ke claim busin nitum pinidak Meghaloi rada Karbi rada akhasi atum phan anda nitum chining rilo nang tum regional party phan se election tamme pahai nang vote bidunang busi nitum chopil lapen Karbi Anglong nitum adiman nitum ke hang adiman lake nitum ington te lapen nitum Kijut siang ni nitum Karbi Anglong angkang atok anu NC Hills pen lak isia mulu kapacetong ifansi nitum bor ibon la lalo lasi non ladap Chinthong hawaralong suarlo song tum sitami ningji thepet pen si ilitum kam klem tu nangpo labang suar song heno ilitum phan ahok pet ilitum phan nangge japon asong lo labang suar song heno hemprek ke ban jia song lo ilitum jong si hemprek jong si ilitum long lep pulote la soa song long jong sem prek palong dun de che song dun de pulote litum kisung krong je duji athe litum ke bihar le dam ta litum ke tumatim gali ba pine nane bangladesh to nane bangalore to la hai le dam tumatim gali itum ke chiji thithe se tame dak heno litum ke Karbi Anglong hano itum ke chiji rengji tala dak heno la si tum so lo song se tame here nang ne che song dun thip nang ji lalo nilihin banki sorlo tum hantuning rikang la Singhason constituency lapen Phuloni constituency ke parlo arat atum chelang pet pensi amena akhia da chepadam pet kacheleng atowar kaselampon Pinpur mi sarkar ke dambom bangbomlu sitami towar jongsi kemesian kacheleng atowar avi pulotangte labangso arong kechoboche arat atum ke bepar behalapen keso kiun e kache wanji aphan isi thetan katora dokokpo Kangting atowar anatsi dokok tahai lasi Phuloni constituency ke parlo bonghom thari pen Singhason constituency ke parlo joysing rongpi arong lapu putowar kachelengji aphan towar kavi pensi lapu an arni penta chelengnang bomlu lasi lapuson akisung pen chechak un esi non abangke sarkar aphan chonghong hesi edon along tangka suri phopho chirungsi amena akhiadat pensi JCB hangsi towar abang cheselam bomlu
La silabang so atowar ki langhin constituency ki parlo phuloni constituency lapen singhason constituency atum sitami nangchileng dun bompusi labang so arat atum ningjepon la sina hok penon phuloni constituency em singhason constituency em lapen langhin constituency em atum nangcherap dun bek thapusi hulada kedo arat atum choningri pedopon phuloni pen oro ningti gathar Karbi Anglong News. Nilidak karja pon ke singhason konstituensi lapen fuluni konstituensi pangrum pet la so dim a hoilong sini lipini karja pon lo la bangso karja pon nang koke alang litum e don long suri phopho chirung pon si alang litum la so puthak towar che silam pon lo la si alang litum phan isi sarkar pen thang nat akerap stame dak long pon pelang towar nat ke la si dak bong hom thari pen ho joysing tok biarong ana alang joysing rong piarong ana alang litum la so puthak alang litum la so atowar ke pacheleng phan alang litum suri phopho donong chirung pon sa amethang jongjung atum si che silam pon bom lo la si dak umor sing ti so stame la so dim long kena chilang kinang sot la pen phuluni konstituensi em kambora kiling stame na chilang dun kinang sot pusi alang litum pen stame kichuning ri padopon la si alang litum dak pija pensi gisul stame che wanang lo hospital stame si kichilang asai hem stame kitibo het kawipen la pen kidam kewang daga kahenu lapuson ajoy ne pen penang on kan pen alang litum cipaning ding pen si non bang ke upaya we pu ajoy ne pen alang litum suri pho chirung si don long pen la so towar bang ke alang litum jongjung pen si che lampon bom non stame hopus stame alang litum jongjung mase GCP che hang pen si alang litum la so puthak la so towar bang ke alang litum jongjung pen si che lampon lo lan si nelam thik kang ton karom Rong pen itu kok kasiru adoine si non kan sisi ulone la kasiru nanda duar kok la ka da kasiru da sini tumke kasiru peta poisa ni itu an pardon abejer amati rap pen sar mol kiso pan ni cuma katindi ahin pen do ko dolo nanti kerat pima kapaten do duar dalang itu tapi nang itu mahin kang hon dojite walan